channel Santarawi. Kali ini kita akan membuat sebuah pusat remote yang sangat mudah sekali untuk dibuat. Bahan-bahan yang kita gunakan juga sangat sederhana dan sangat mudah didapatkan. Oke, yang pertama kita butuhkan adalah bahan utamanya. Di sini kita menggunakan bahan kotak nasi yang styrofoam atau yang gabus. Kita menggunakan bahan yang sangat mudah kita dapatkan. Ini kita butuh 6 sampai 7 buah. 6 saja sudah cukup sebenarnya. Kita butuh 6 buah kotak nasi. Lalu selanjutnya kita butuh elektriknya. Di sini elektrik yang kita butuhkan atau yang kita gunakan adalah PCB board V911 atau ini copotan dari helikopter jenis WLTS V911, atau bisa juga kalian beli di Tokopedia atau Bukalapak, banyak yang jual 200 ribuan. Lalu ada motor. Sini menggunakan motor 8520 dengan menggunakan propeller 65 mm. Jadi elektrik yang kita gunakan yaitu PCB V911 dan motor 8520. Oke, selanjutnya kita gunakan baterai LiPo. Jadi kita gunakan baterai LiPo ini, saya menggunakan baterai LiPo 3,7 volt 180 mAh. Bisa juga pakai baterai yang kapasitasnya lebih besar. Yang penting tegangannya 3,7 volt. Lalu selanjutnya remote-nya. Nah, untuk remote bisa menggunakan remote bawaan dari Heli V911 atau bisa pakai remote bawaan dari kelas WL Toys yang lain. Untuk remote yang seperti ini tergantung kalian ada niat serius atau enggak di hobi aero modeling. Kalau emang niat serius, mending langsung beli yang remote seperti ini. Ini bisa dibilang remote yang cukup canggih tapi harganya cukup terjangkau, yaitu sekitar 600 ribuan barunya. Kalau mau pakai remote bawaan dari WLTS juga terserah, tapi lebih enak lagi pakai remote FlySky FSI 6. Jadi ini remote 6 channel. Jadi yang kita butuhkan hanya remote, lalu PCB V911, motor 8520, prop 65 mm, baterai LiPo 180 mAh 3,7 volt atau 1 sel, dan kotak nasi. Selanjutnya alat-alat yang kita butuhkan lainnya adalah ada cutter, pulpen, dan yang lain. Kita juga gunakan lakban bening, korek, lem bakar atau lem lilin, cutter, paper clip atau penjepit kertas, told myself to push and never stop. I've been stressed out, watching both these hands around the clock. With my eyes wide, trying to get the panorama shot. Whole world getting blurry to me, answers getting lost. So I watch my back and keep it moving to the front. And remember that the world's yours, do it how you want. You've been waiting here for too long, think it's time for you to move on. Realize that there's real lies in these real times. Oke, langsung saja kita buat. Yang pertama, kita pisahkan dulu bahan utamanya. Kita potong dulu, ambil bagian yang datar, bagian tutupnya. Oke, kita sudah dapat bahannya. Kita sambung, kita jadikan satu lembaran besar. Gunakan lakban. Oke, setelah kita dapat bahannya, tinggal kita buat pola gambarnya. Kita gambar bentuk segitiga dulu, seperti ini. Oke, jadi kita buat seperti ini polanya. Kita potong mengikuti garisnya ini tadi. Kita potong. Oke, setelah itu pasang elektriknya. Kita pasang seperti ini.
Jadi ini motor kita pasang di sini, lalu PCB kita pasang di sini. Oke, kita buat kendalinya. Jadi kita potong. Selanjutnya di bagian, jadi ini bagian atasnya, di bagian bawah kita sayat miring seperti ini. Jadi kita sayat miring, saya contohkan seperti ini. Jadi seperti ini kita sayat miring, tujuannya biar bisa bergerak ke bawah seperti ini. Jadi ini bisa gini. Oke, katanya juga. Setelah itu kita pasangkan lagi seperti ini. Kita tempel lagi menggunakan lakban. Seperti ini. Jadi untuk kontrol ininya bisa bergerak seperti ini. Oke, sebelahnya juga. Selanjutnya, sebuah plastik atau bekas kartu perdana, atau bisa juga pakai plastik lain yang penting kaku. Kita potong, kita gunakan segini saja, kita jadikan dua. Kita butuh 2 buah. Selanjutnya kita beri lubang, 1 lubang. Oke, sudah jadi seperti ini. Kita kasih lubang. Selanjutnya kita pasang di bagian sini ya. Kita kasih lubang dulu. Jadi ini kita tancapkan seperti ini. Kita lem dulu. Oke, jadi seperti ini. Selanjutnya kita gunakan paper clip. Kita luruskan dulu paper clipnya. Jadi seperti ini. Setelah itu ujungnya kita buat Z seperti ini. Jadi kita buat Z. Kita pasang, masukkan ke lubangnya itu tadi.
jadi seperti ini. Jadi kita hanya membuat bodinya, yaitu berupa bentuk sayap seperti ini. Lalu kita pasang motornya di sini dan PCB-nya di tengah. Lalu selanjutnya kita coba tes dulu, nyalakan. Nah, jadi kalau untuk yang menggunakan remote flashlight bisa kita setting elevon. Jadi di pengaturannya ini kita menggunakan mode elevon. Jadi kita pilih elevon, kita on. Jadi kalau elevon, ketika kita gerakan ke kanan, dia akan belok ke kanan atau yang kanan naik. Kalau kita gerakan yang kiri yang naik. Kalau kita tarik ke bawah, naik semua. Jadi elevon seperti itu, kanan kiri naik turun. Selanjutnya tinggal kita buat siripnya atau fin. Kita gunakan bekas potongannya, bahannya tadi. Oke, setelah sirip terpasang jadinya seperti ini. Lalu selanjutnya yang terpenting adalah kita tahu posisi CG atau titik tengah terbangnya. Jadi pesawat nanti terbangnya bisa seimbang melayangnya. Caranya kita tes lempar dulu seperti ini. Jadi itu tadi, kalau dilempar pesawatnya langsung naik seperti ini, berarti itu berat belakang. Caranya agar pesawat tidak berat belakang, tinggal kita pasang, gunakan baterainya, kita pasang di depan. Jadi kita gunakan baterainya, kita pasang di bagian, terserah di mana saja, yang penting nanti terbangnya bisa seimbang. Jadi misal kita pasang di sini dulu, kita pasang di sini, kita coba tes lempar lagi. Nah, itu tadi terbangnya sudah bisa lurus, nggak langsung berat belakang ini. Tinggal kita tes terbang. Nanti kalau posisi pesawatnya masih terlalu nanjak atau terlalu menukik ke bawah, berarti tinggal kita geser baterainya saja. Kalau berat belakang tinggal kita majukan lagi, tapi kalau berat depan tinggal kita mundurkan dikit. Jadi seperti itu. Oke, langsung kita tes terbang. Time to shine just like a diamond. When life is rough and I ain't with that funny stuff, I use it all as motivation, but it's hard to have the patience. Watching time fly by might be the hardest thing I have to do in life. Frustrated that I ain't where I want to be yet, but I know that I'ma make it if I chase that check. Yes. Cause I done seen the time go by for too many years now when the stars were aligned. Cause I done seen the time go by. Yeah, I done seen the time go by. I've been waiting all my life, and it was right before my eyes. Watching Di
Untuk yang mengikuti plan atau model pesawat yang dibuat seperti ini, yang menggunakan 6 buah kotak nasi seperti yang tadi kita buat, itu titik CG nya tinggal kita bagi saja. Ini yang tengah ini kita bagi tengah-tengahnya ini. Jadi kita dapatnya di sini, perkiraan di sini. Jadi kalau kita timbang pakai jari, jadi bisa seimbang seperti ini. Kita timbang pakai jari. Jadi CG nya kira-kira dapatnya di